Ankuru kunyakara umurimi komensi kutubansanita egento nanyare gukwana ase oba director bogochigo choru omorembo bororo kende gionsingie kabasa gosora maite kuna abaremi tomanyikanite buna abantu abachafu lakini kupitia omo director ito otoinuire twarorokanira abantu kulingana n'echibesa atumente ase igo nche nomorembe ngosaba ase obo director obore mutu kende gionsingie basa gokorekana buna abang'ina konyoro etochandike tukurumae lakini boniga etotegete tochore omorai okoroka omo director oria omanyete omong'ina ning'o omogaka ning'o abana baito basome ekenyoro giito kegenderere. Twegenie ng'a obochori torache gokora omochienyi sita gobora obochori bwa obomaene naende obwaki ntotageti serikali esorora gotonyanyasa gose osobekire omonto totageti abaremi boka bechorera omotarekita bakorete ki batagete egekogereka twamochorire ntito okomwegena ng'a gasi kiao chigotokorera oboremi bwaito totagete boboke nainto bororekane muna ebisaku binde bikorekana noboremi bwabo bore obuya eserikali ebe yare noboremi bwaito ntotochora muno kwani bwaito gotagete abaremi baminto mogotebe bebo teba iga eserikali kamoranje bo basa gwesona ni asichikura chi omoremi nero bwata bakongwera tonga mugondo nabo igo mutige abatarekita bari abakoro mo bare kuase chae yaito ndotagetia mangana ya ebina naende amune ebimwaira koti ndotagetia bachori bo morembe no bwanchani abali mbaito teko abaigo tari usase NC 146 ri obule iyo goteba nga omatere ito tobwate Dr. Peri agendere gukora egasi tutagitana umuntu uri kumumenya kurwa ase gasi ya gukora igo twarenga batakara kiriyo tokorire twabira batenengu weterere ntunto gwanya n'umuntu uri kumumina oyo goti kumumina nto gwanja nande bari bose bakoboria batige pi batige ituto ni impira yatwanchire mote bari minga manga tigabe orumosenia by incentive njengo te wangambia mono director tokoreire amaya singe njunga na bwate namba lojinga na iru ande ngani tinga na indi na ne kula tuju mwakira ndo basipanyora ndo gwensi ubuswanana akora ni mtu abara bari metara abato etia kubwati kana mtu ari byako ndokiri njikuru asin system ya ndo nkuru twachirenge ke tarusina nane umutinyo sita abakora mbare bagotumigwa koresa kungaina abangina bari abagotu kungaina abagaka bari abagotu ngabekera nyarebe mo ngainwa oborimi obuno obwaito ntutweka mumanya bakora baria kero barokanire batonga timo muri mweka chorere moteta tagetuchiko mokonya igo abantu mbore batumiki chiporo baganda nangaina abangina aba mubate nyarebe ntere kitabweka aperike nyoru oyo torusiria twarenge paka twekire siringi 30 ne chombo tiengi twekire 24 na andi kuchimotuki turamente mbatu sikito beno na 50 atama ya bakoreire atama ya bakoreire na tuweka anga ya na bosi ya bapo sikirisiga sokoni siringi 7 ko 20 baka bono ndati dore ndata tomwa magoro anya ni yape nyarekana anga tuiba waka jikura kabare kagenda iko wala tokade mebande Papa chaje area electro centers nigo tua proposia na chumura yabo basi aba director barengo batokoreira maya mono echa mari yarengo otokoreira maya muna tuo igwana na ade muna to endrete ko igwana chibesa na ada tuire chitua umwako naro cha tambe otaite ko iro monto obwate riso omonto obwata makaratasi ntu mwake ntu twakubunira makaratasi na aragera tuko ko iro ria obochori obo twakoire ria kabere oche gotumuka abako gopinga bache gokobwatia kero kwa ruro mutara gito kenyoru eria tokoreire ntokweba nane atokwirani abatarakita barengo raba korogo barenga baibi bargo toibira kibasa kyeito nane tutagete kwirani abatarakita bagia bakoro tutagete kwirani kenyoru aye konyarekana bira kopinga abari minga tumagateba to ya perikurwa soete abari miyo bachandegete kibesa go kiarenge inse oro kurwasoa agatomenta kibesa tugaita siringi 20 agatoa 24 agatoa epona chikabatati igabwa tomo yo muya kabwati nkoro yo kogechana na montonde oeremi oegeria bantu obwo toereru kuna tokogorane chae tokogorana buya gokere tundubari kurwa gasoete abali migo bari no bwororo nande go bagoteba irane atiko baretera kibesa kibe igoro